Iti datos ti Baguio City Police Office, awan tinadadagsan nga insidente ang napasamak kabayatan ti highlights ti panagbuya. Ngem adda dagiti pasamak an alaan dagiti umili nga impose da iti social media. Kas iti panangitaray ti maysa a lalaki iti paltog ti maysa a policewoman ken ti panagpinnungot ti dua a babai. Kumusta nga ta ti investigasyon ti pulisya? Ada report ni Angel Kim Pengosolo. Oh my God! What happened? Makita iti dayti a video nga in-post ti maysa a netizen ti panangkamat dagiti pulis iti maysa a lalaki ang maatap anang agaw iti paltog ti maysa a babai a pulis. May basar iti investigasyon ti Baguio City Police Office. Napasamak ti insidente iti paso ti Alonzo Street. Agbalasiw kuma ti pulis iti kalaat a sinuro ti lalaki a nakagem iti patadem kan kalaat na nga inagaw ti paltog ti pulis kan dagos na nga intaray. Dagos mo't na kinamat daytoy dagiti pulis a kakadwa ti policewoman. Bayat at tumartaray ti suspek, imputok ti lalaki ti paltog iti daga anang itunda iti panakadaplis ti kanigid a pasot ti lupo na. Nakamag ti lalaki kan dagos a naipan iti pagagasan a matamtaming iti agdama. Idila ang kalman, naipasidong isuna iti inquest para iti kaso a direct assault kan illegal discharge of firearms. May basar iti report, ti suspek kat may sa a vagrant. Isu anay apan isuna iti psychiatric department tapno ma-assess ti condition na. So, nakita yon ng mga kasamahang mga kapulisan at yun hinabol siya. So while tumatakbo yung suspect, yung nasa part na ng Baguio Central University is nag-discharge ng firearm. Yung pinaputok ng suspect yung baril pero pointing downward, which natamaan yung kanyang kaliwang bahagi ng kanyang hip. Kabayatan na, agwarwaras mutlaeng iti social media ti panagpinnungot ti dua a tao iti paso ti Maharlika, kabayatan ti panagbanga Grand Floral Float Parade. Ti dua a babae ket local tourist nga agbuya laeng kuma iti parada, ngem adda ti saanda a nagkinaawatan gapoy iti puwesto. Kamaudyan na ket naadda iti agreement nga saanda ag-file iti kaso iti maysa ken maysa. Sa pwesto, ang sabi ng isa sa kanya daw siya daw ang nauna. So yun yung naging sanhi ng kanilang mainit na pagtatalo that led to yung nagkasakitan sila. But then, dinala sila dito sa police station. Nagkaroon sila ng agreement na hindi sila mag-file ng kaso kasi parang counter-charge ang labas noon. So, yun parang nag-peace sila, nagkaroon ng agreement. Angel Kim Pengosolo para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.